صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тӀехьара хьехамаш даьд ламазах. Амма бакъда цу ламазаца халонца даргдоацаш, цу ламазах ше деце а хӀамаш да, царех малагӀа хӀама да, ламаз эцар да, ламаз цӀенъяр я. Цу ламазах деце а, уж хӀамаш ца хуле а, ламаз хьахилац. Цудухьа из хӀама белгалдоаккхаргда вай. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Даьла Элчано цӀенъяр хьоахадаьча метте, ламаза цӀенъяр хьоахадаьча метте, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар مر بقبرين, шин каша юхе гӀолла ӀотӀехваьлар Пайхамар. Шин каша юхе гӀолла. فقال, Пайхамаро аьлар: إنهما, уж шиъ, ليعذبان, Дала Ӏазап луш ба уж, وما يعذبان في كبير, доккхача хӀамангахь Ӏазап луш бац уж, аьлар. Ӏазап чу хӀама ба уж, амма бакъда доккхача хӀамангахь бац уж Ӏазап чу. بلى إنه كبير, да-м доккха да из, аьлар цо. ТӀехьара тӀатехар цо, доккха да из. Фуд из? أما أحدهما, цу шиннех цаӀ, аьлар цо, فكان يمشي بالنميمة, наха юкъе мотт бетташ вар, аьлар. وأما الآخر, шоллагӀвар, وأما الآخر, шоллагӀвар, فكان لا يستتر من بوله, цхьан хьадисагахьа ший даьсса, иштта, ламаза аравоалача хана, цӀено еча хана хьуллуш вацар из, аьннад. Ламаза цӀено еча хана хьуллуш вацар из, аьнна, иштта хьоахадаь моттиг енай. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, цӀаькханахьа Элчано йоах: عامة عذاب القبر, каша чу Ӏомадолаш дола Ӏазап, في البول, даьсса чу шугахь хургда шоана, аьннад. فاستنزهوا من البول, цу бовланах, цу даьсса чу шех цӀено еш хилалаш, дукхагӀа дола Ӏомадолаш дола Ӏазап каша чухьа, из бахьанца хургда шоана, аьнна, Элчан хьадис денад. ЦӀаькханахьа Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: أكثر عذاب القبر, каша Ӏазапах дукхагӀа дола Ӏазап, من البول, цу даьсса чу шех да, аьнна, иштта хьоахадаь цӀаькха хьадис денад. Из ламаза цӀена хилар, ламаза цӀенъяр. Элчано цӀаькханахьа Элчан хьадис денад, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: اتقوا اللاعنين, наӀалт оалаш долча хӀамах лоралелаш, аьннад. قالوا وما اللاعنان يا رسول الله؟ Из наӀалт оалаш дола хӀамаш фуд, аьнна, аьлча, Элчано аьлар: الذي يتخلى في طرق الناس, наьха наькъа тӀехьа, наькъашкахь цӀено яр да шоана, أو ظلهم، أو في ظلهم, е нах сайца латташ, наха Ӏи деш йолча метте, да остановка хилда из, цу мо метте цӀено яр, Дала наӀалт оалаш долаш дола хӀамаш да шоана уж, цу хӀамах лоралелаш, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта никъ бӀехбар, коа наӀар тӀенаш бӀехъяр, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من سل سخيمته على طريق من طرق المسلمين. Бусалба наьха наькъа тӀехьа ший бӀеха хӀамаш, ший нувхаш бӀеха хӀамаш хьаара ихта саг, е хи ца ара ухташ хул цхьавар ший коара уж хӀамаш, уж бӀеха хӀамаш ший коара наха новкъа хургйолаш хьаара кхийса саг, فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Даьла наӀалт да шоана, малейкий наӀалт да шоана, адамий наӀалт да шоана, масса долча хӀаман наӀалт да шоана, аьнна, цӀаькха хьадис денад. Иштта ший коара турба хьаара йиле, бӀеха хӀамаш хьаара ухийташ хилар, из ийрча балхах болх ба из. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, نهى أن يبال في الماء الراكد, цхьаькха хьадисагахь: نهى رسول الله أن يبال في الماء الجاري. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, доагӀача хи чухьа цӀено яр а, саца латтача хи чу цӀено яр а пайхамаро нахьи даь да яхаш, уж моттигаш вайга чӀоагӀа лорае яхаш да. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: اتقوا البول, цу даьсса чушах лоралелаш, فإنه أول ما يحاسب به العبد في القبر, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа каш чухьа эггара хьалха Дала хьисап дергдар из бахьанце да шоана, аьннад. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: ستفتح عليكم, шоана тӀехьа, أرض العجم, кхыдола къаман лаьтташ хьаделаргда шоана тӀехьа, аьлар пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. وستجدون فيها بيوتا, цӀенош корадоагӀаргда шоана, يقال لها الحمامة, банеш аьнна цӀи йоаккхаш, нах лувчаш дола цӀенош корадоагӀаргда шоана, فلا يدخلنها الرجال, къонахий чу баха хиннай, цун чухьа чу ма гӀолда, إلا بالأزر, цхьа яха хӀамаш тӀаювхаш, лоацига хӀамилгаш тӀаювхаш, къонахий чу ухаш ма лувчалба цу чу, яха, голенга тӀа ӀотӀакхоачаш ӀоэгӀйоалаш яха хӀама тӀаювхаш, маӀасага Ӏоврат дӀахьулдеш, цӀогангара Ӏойолаенна цу голенга тӀа ӀотӀакхоачаш яха хӀамаш тӀаювхаш мара чу ма ахалаш, аьнна, Элчан хьадис. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ثلاثة, кхоъ ва шоана, لا تقربهم الملائكة, малейк гарга ца додаш кхо саг ва шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Царех цаӀ хьоахаваьв: الجنب إلا أن يتوضأ, ламаз ийца цӀенвенна валлалца, лувчар тӀадолаш вола сага малейк гарга додац шоана, аьннад. Элчано цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة, малейк чудодац шоана, بيتا, цӀагӀа, فيه صورة, хьалдитта сурташ доахкаш цӀагӀа. Са доаллача хӀаман сурташ да цох ловш дараш. ولا كلب, цӀагӀа жӀали долаш цӀагӀа. ولا جنب, лувчар тӀадолаш вола саг волча метте малейк чудодац шоана, аьнна, цхьаькха хьадис да. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أمتي, са уммат, йоах Элчано, يدعون يوم القيامة, къематдийнахьа, غرا محجلين, غرا محجلين болаш, шоаш кхайкарал даь, болх бергба уж. Из غر المحجلين яхачун маӀан фуд? من آثار الوضوء, ламаз ийца, ламаза хий дӀакхаьча мел йола моттиг къематдийнахьа лир доагаш хургья цар. فمن استطاع منكم, йоах пайхамаро, шух низ кхоачаш волчо, шух низ кхоачаш волчо, أن يطيل غرته, из хий дукхагӀа дӀакхачийта низ кхоачачо, فليفعل, из долда, дукхагӀа хий дӀакхачийталаш, ламаз эцача хана, укх голенга хьашт лаьцаш вай кхоачам бале, дукхагӀа хьалдехьа валар. Керта мас деча хана дукхагӀа чулацар, юхьмаржа йолча хана дукхагӀа чулацар, ког буллача хана Ӏо хьакхингица дукхагӀа чулацар. Иштта хий дукхагӀа дӀакхачийтар цӀенвала, иззал бусалба дино вайгара ехаш а, вай лелае езаш а. Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӀа: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, كيف تعرف من لم تر من أمتك, хьай умматах волаш, хьайна бӀаргавайна воацаш вола саг сенах вовзаргва хьона, из хьай умматах волга, аьнна, асхьабаша цу заман хаьттад вай пайхамарга, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Хьай умматах волаш, хьайна бӀаргабайна боаца нах, уж сенах бовзаргба хьона, аьнна. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: غر محجلون, ламаз ийдарах цар, из ламаз ийдаь хий дӀакхаьча моттигаш къематдийнахьа лир доагаш хургья цар, аьннад. Уж сай умматах болга ховргда сона, цох бовзаргба сона уж, аьнна. Дала царех долда вай. Ламаз эцаш вола саг, من توضأ, ламаз ийца саг, فأحسن الوضوء, ламаз эцар хоза даь саг, خرجت خطاياه من جسده, цун дегӀацара гӀалатлонаш арадоал хьона, цун дегӀацара гӀалатлонаш дӀайоал хьона цун, аьнна, иштта денад цхьаькха хоза хьадис. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ الرجل, хьал Даьла вайца мел къахетам беш ва, къонахчо ламаз ийцача, خرجت ذنوبه من سمعه, цун лергегӀара къинош дӀадоал хьона цун, وبصره, цун бӀаргегӀа къинош дӀадоал хьона цун, وبدنه, дегӀацара къинош дӀадоал хьона цун, ورجليه, кога тӀара къинош дӀадоал хьона цун, وإذا قعد, из Ӏохайча, قعد مغفورا له, Дала шийна гешт даь волаш Ӏохов хьона из, йоах. Хьал Дала ламаз эцарца вайх беш бола къахетам мел боккха ба. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: من أسبغ الوضوء, ламаз эцар, في البرد الشديد, чӀоагӀача шелагахь ламаз ийдаь саг, كان له من الأجر كفلان, цунна йоалагӀа шозза дукха йоал хургья цунна, йоах. Хьал ламаз эцаш вола саг тахан шийла йий вайна, бӀо ца къожабеш, цо шийла яр аьнна, цо ламаз эце, Дала луш бола маьл шозза дукха лургба цунна, аьннад. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: من توضأ, ламаз ийца саг, كما أمر, амар даьча беса, وصلى, ламаз даь саг, كما أمر, амар даьча беса, غفر له ما تقدم من عمله, цун хьалха даьннача хӀамах Дала гешт дергда цунна, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي, сай уммата тӀехьа хала дар со ца кхерача, لأمرتهم, царга амар дергда ма дар аз, عند كل صلاة, хӀара ламаза гарга, بوضوء, ламаз эца аргдар аз, йоах. ХӀара ламаз хьа мел деча хана ламаз эца аргда ма дар аз царга, йоах. ومع كل وضوء, хӀара ламаз эцача хана, بسواك, баге цӀене сивак хьакхаьнна аргдар аз царга, аьннад. Хьал ламаз эцача хана, хӀара ламаз деча хана ламаз эца аргдар аз, хӀара ламаз эцача хана баге цӀене аргдар аз. الوضوء على الوضوء, аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ламаз кара долаш а цӀаькха ламаз эцар, نور على نور, лира тӀехьа цӀаькха лира да шоана из, аьннад. Ламаз кара дар аьле, ца Ӏеш, цӀаькха из ламаз эцар иштта деза да. ЦӀаькха а Элчано йоах: من توضأ, ламаз ийца саг, على طهر, ламаз кара долаш ламаз ийца саг, كتب له عشر حسنات, Дала 10 дика язду цунна, йоах. Хьал иззал хоза болх ба ламазаца, ламаз эцарца боагӀаш бола. Из ламаз эцар, ламаз эцар. Цу ламазаца из деце а, из вай ламаз эцар цӀена ца хуле, ламаз хьахилац вай. ЦӀенол Ӏа ламаз ийца дале а, ламаза араваьннача метте саго цӀено лела ца йой, из цӀена веце, е лелача метте бӀеха хӀама хьахьекхаденна, е дегӀ бӀеха дале, е барзкъа бӀеха дале, тӀаккха а ламаз хилац цун. Цудухьа саг дегӀагахьа цӀена хила веза, барзкъангахьа цӀена хила веза. Ламаз хьаэцар цӀена хила деза. Ламаз эцаргахьа парз долаш ялх хӀама да вайна. Царех цхьа хӀама юхедитача, ламаз эцар хилац. Эггара хьалха доагӀар малагӀа да? Парз дараш да вай дувцараш, суннат дараш дац. Парз долчох эггара хьалха доагӀар ният да. Ният мича хила деза? Дега чу хила деза. Багах дӀаалар суннат да вайна. Дега чу нигат долаш, цул тӀехьагӀа хий хьаийца, юхьмара хий Ӏокхорзаргда. Юхьмара жилар шоллагӀа дола парз да. Хьалхара парз нигат да, шоллагӀа дола парз юхьмара жилар да. ЦӀа кхерза Ӏа хий дӀакхоачашде кхоачам ба, кхозза кхерзар суннат да вайна. ТӀаккха ши кулг дилар, кулг укхазара хьаволавенна хьакхинга хьачулоацаш, хьай кулг дилар, из парз да. Аьтта дар хьалха дилар суннат да, аьтти аьрди шаккхе кулг дилар ламаз парз, кхоалагӀа дола парз да. Ният парз да вай, дега чу нигат дар, багах дӀаалар суннат долаш. Юхьмара жилар парз да вай, цӀа хий кхерзаш кхоачам ба, кхозза кхерзар суннат да вайна. Пхьарсаш дилар парз да вай, пхьарсаш кулгаш чулоацаш, хьакхингаш чулоацаш. ЦӀа диллача кхоачам ба, кхозза дилар суннат да, аьтта дар хьалдаккхар суннат да. Цул тӀехьагӀа керта мас дар парз да вайна. Мас дар яхар мос хьатӀайоалаш доазон тӀа ягӀаш йола мосах тхьовра тӀоадаь кулг доацаш, лаьрххӀа цу мас дара кулг тӀоададе, кулг дӀахьакхар парз да вайна. ДукхагӀа моттиг хьачулацар суннат да вайна. ТӀаккха ши ког булар парз да вайна. Керта мас дар диълагӀа дар дар вай, когаш дилар пхелагӀа дола парз да вай. Аьтта ког хьалха а боаккхаш, кхозза хий кхерзар суннат да, цӀа хий кхерзача кхоачам ба. Хьалха аьтта ког булаш, тӀаккха аьрда ког булаш, ши ког булар парз да. Пхи парз дӀадаьлар вай. ЦаӀ нигат дӀадаьлар вай, юхьмара жилар дӀадаьлар вай, ши кулг пхьарсаш тӀехьа чулоацаш, гулингаш чулоацаш, Кулгаш дилар кхоалагӀа дола парз да вай, диълагӀа дола парз керта масхьа дар да вай, тӀоаддаь кулг хьакхар. ПхелагӀа дола парз ши ког балар да вай, лувш бер да вай. ЯлхлагӀа дола парз малагӀа да? Тартиб да вай. Тартиб яхар фу яхилга да? Порядок я из. Эггара хьалха нигат долаш, тӀаккха юхьмараш йолаш, тӀаккха ши кулги ши пхьарчи а лоацаш кулгаш дилар, тӀаккха керта масхьа дар, тӀаккха когаш лувшадар. Из порядок вай йохайой, царех цаӀ моттиг вай хьалха йоаккхе, вож тӀехьа йоаккхе, из тартиб вай дохадича, тӀаккха парз дохадаь хул вай, ламаз эцар хилац вай. Хьал цу тартибах вай ламаз эцаш, ламаз эца Ӏохайна волаш вола саг, ший дегӀ ламаза араваьнна саг, барзкъа тӀадийха саг цӀена волаш, ший дегӀацара мӀад дӀаяьккха волаш, тӀаккха ламаз ийца цӀена а венна, цо ламаз дӀадихкача, Дала из тхьовра вай Ӏобийца болаш бола маьл цунна ла а лу, Дала гешт ду, Дала боккха къахетам гучабоаккх. Дала цӀена ламаз эца, цӀена ламаз де Дала товфикъ лолда вайна. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن تقوى الله عز وجل, Веза Воккха волча Даьлах кхерар, خير, дикагӀа дола хӀама да из, ما يتحلى به المرء في دنياه, дунен чухь къонах шийца хозлуш долаш долча хӀамах, цо тӀадувхаш долча хӀамах, хозлуш долча хӀамах дикагӀа долаш дола хӀама Даьлах кхераш саг хилар да. ويتزود منه, укх дунен чура кхача а баь, воашца, للآخرة, къематден дӀахьош долча, дикагӀа долаш долча хӀамах дола хӀама да саг Даьлах кхерар. قال الله عز وجل, Веза Воккха волча Дала йоах: وتزودوا, кхача белаш, فإن خير الزاد, кхачах дикагӀа бар, التقوى, Даьлах кхерар ба шоана. واتقون, сох кхералаш, يا أولي الألباب, хӀай хьаькъал дай, сох кхералаш, йоах Дала Къуръан тӀа. لذلك, цудухьа, كان الأنبياء, пайхамараш хиннаб, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна, يأمرون, амар деш хиннаб, أقوامهم, шоай нахага, بالتقوى, Даьлах кхера яхад цар. قال الله تعالى عن قوم نوح عليه السلام, Нухь пайхамар хьоахаваьча метте Дала йоах Къуръан тӀа: إذ قال لهم أخوهم نوح, цар вошас Нухь пайхамара аьлар ший нахага: ألا تتقون, Даьлах кхера, аьлар цо. Даьлах кхера, аьлар цо. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, يوصي أصحابه, ший асхьабашка васкет деш вар из, Даьла раьза хилва царна, بالتقوى, Даьлах кхера яхаш, аз васкет ду шуга, йоахар пайхамаро. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунах, дийцад, цо йоах: قلت, аз аьлар: يا رسول الله، أوصني, хӀай Даьла Элча, васкет де сона, аьнна. قال, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а, Даьлах кхералахь, аьнна, Элчано васкет дир шийга, йоах цо. عباد الله، إن التقوى, Даьлах кхерар, фу яхилга да из? هي امتثال أمر الله تعالى, Даьла амарна мутӀахьа хилар да из. واجتناب نهيه, цу Дала ма де яхача хӀаман гаьнавалар да из. والإتيان بما يرضيه, из Даьла раьза волаш дола хӀама хьадар да из, من الأقوال, дешах а, والأفعال, балхах а. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, Даьла Элчанна мутӀахьа хинна саг, ويخش الله, Даьлах кхера саг, ويتقه, цу Даьлах кхераш хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, هم الفائزون, Дала даькъала баьраш уж ба хьона. أي, цун маӀан: الظافرون برضا الله, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж. الآمنون, тешаме бараш ба уж, من عقابه, цу Даьла Ӏазапах тешаме бараш ба уж. Дала царех долда вай. أيها المتقون, хӀай Даьлах кхераш дола нах, إن الإقبال على القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръана вай тӀадерзар, والإنصات لآياته, цун аяташка вай ладувгӀар, وتدبر معاني كلماته, цун дешай маӀанашта вай уйла яр, والاهتداء بما جاء فيه, цун чу денача хӀаманца вай нийсдалар, من صفات المتقين, Даьлах кхераш болча наьха куцаш да шоана уж. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: الم ذلك الكتاب, иштта китаб да шоана, لا ريب فيه, шийгахь шеко йоацаш, هدى للمتقين, Даьлах кхераш бола нах нийсбеш дола китаб да шоана Къуръан, яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду. ومن أراد أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах хила ловш вола саг, فليحرص, сутара хила веза из, على الحلال, хьаьналча хӀаман тӀа, من الكسب, ше беш бола болх хьаьнала болх хургболаш, والطيب من الرزق, рузкъанах цӀендар дуаргдолаш. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: وكلوا مما رزقكم الله, Дала шоашта рузкъа денначунах حلالا, хьаьналдар дӀаалаш, طيبا, цӀендар дӀаалаш, واتقوا الله, Даьлах кхералаш, الذي, из Даьла ва из, أنتم, шо, به, шийца, مؤمنون, оаш иман дилла волаш волча Даьлах кхера, йоах. فإن الرجل, къонах, لا يكون تقيا, Даьлах кхераш вац из къонах, حتى يعلم, цунна халлалца, من أين ملبسه, тӀадувхаш дола барзкъа мичара денад, ومطعمه, дуаш дола даа хӀама мичара денад, ومشربه, молаш дола хий мичара денад, из ховш веце, Даьлах кхераш вац хьона из. ومن أوضح صور التقوى, Даьлах кхерар кхоачаш сага дегӀагахь хила дезаш дола суртех сурт малагӀа да? التحلي بحميد الأخلاق, саго ший дегӀаца хоза гӀулакхаш леладар, وجميل الصفات, хоза куц долаш хилар, من الصبر, сабар долаш, والصدق, бакълуш волаш, والوفاء بالعهد, ший яь чӀоагӀо кхоачашъеш волаш, وإنجاز الوعد, ваӀда чакхйоаккхаш волаш, وغيرها, из доацаш кхыдараш а, من الأخلاق الفاضلة, хоза гӀулакхаш дегӀаца долаш хила веза Даьлах кхераш вола саг. التي, уж хоза гӀулакхаш дар уж, تدل, тӀанийсвеш, على عمق التقوى في القلوب, хьа дега чу кӀоарга Даьлах кхерар чудахалга хьахайташ, хьа дегӀаца хоза гӀулакхаш хила деза, нагахьа санна хьо Даьлах кхераш вале. Дала, Веза-Воккха волча Дала, из шийх кхера кхача Дала рузкъан лолба вайна, дунен чу а лолба вайна, къематден чу а лолба вайна. Дала из Даьлах кхерар, шийх кхерар вай дегӀаца долга хозача гӀулакхаца из хьагучадаккха Дала иман лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.